હેલો વિદ્યાર્થી મિત્રો, આજે આપણે એક સરસ મજાનું પરિણામ સાબિત કરવું છે. પરિણામ આવું છે કે એકમ સદિશ હોય ને, કોઈ પણ સદિશનો એકમ સદિશ એટલે કોઈ પણ સદિશની દિશાનો એકમ સદિશ, તો આપણે એને તમને ખબર છે કે કેપની નિશાનીથી દર્શાવ્યું છે. એટલે એ કેપ હોય એટલે આપણે સમજી જવાનું કે સદિશ a ની દિશાનો એકમ સદિશ. બરાબર? તો આ પોઈન્ટ આપણે ધ્યાનમાં રાખીએ છીએ. સદિશ a ની દિશાનો એકમ સદિશ હોય તો આપણે એનું સૂત્ર કેમ લખીએ છીએ કે બરાબર, તો એનું સૂત્ર આપણે કેમ લખીએ છીએ? a કેપ બરાબર આવી રીતે સદિશ a છેદમાં સદિશ a નું માન આવી રીતે આપણે દર્શાવીએ છીએ. તો a કેપ ના અદિશ ઘટકો સદિશ a ની દિક કોસાઇન છે, આવું આપણે સાબિત કરવું છે. તો આપણે ચાલો કરીએ સાબિત. પહેલા તો આપણે એમ કહીએ કે ધારો કે સદિશ a છે a1 i plus a2 j plus a3 k, આ છે સદિશ a. બરાબર? તથા હવે એના અદિશ ઘટકો શું થાય? જેના અદિશ ઘટકો a1 a2 અને a3 થાય. બરાબર? આ એના અદિશ ઘટકો. હવે આપણે તો દિક કોસાઇનના સંદર્ભમાં વાત કરી છે, તો એ પણ ધારવું પડશે કે ધારો કે સદિશ a છે એ અક્ષરની દિશાના એકમ સદિશો સાથે અનુક્રમે આલ્ફા, બીટા અને ગામા ખૂણો બનાવે છે. તેથી સદિશ a ની દિક કોસાઇન, આ બધું લખવું પડે મિત્રો. દિક કોસાઇન શું બનશે? cos આલ્ફા cos બીટા cos ગામા થશે. હવે આપણે બતાવવાનું છે કે આ જે અદિશ ઘટકો છે એ સદિશની દિક કોસાઇન છે. બરાબર? તો આવી રીતે આપણે સદિશની દિક કોસાઇન દર્શાવી દીધી. હવે આપણે દિક કોસાઇન શોધીએ. અહીં cos આલ્ફા બરાબર શું મળે? સૂત્ર પ્રમાણે જે a1 હોય છેદમાં સદિશ a નું માન આવે. બરાબર? cos બીટા બરાબર શું મળે? a2 છેદમાં સદિશ નું માન આવે. cos ગામા બરાબર શું આવે? a3 છેદમાં સદિશ a નું માન આવે. તો આ દિક કોસાઇન થઈ ગઈ. હવે આપણે તો અદિશ ઘટકોના સ્વરૂપમાં જોઈએ છે એકમ સદિશ. બરાબર? તો આ a કેપ ના જે ઘટકો આવે એ દિક કોસાઇન તરીકે દર્શાવે છે. તો પહેલા આપણે શું કરશું કે અહીંયાથી a1 ને શોધી લઈએ. a1 બરાબર શું થાય? a1 બરાબર થાય સદિશ a નું માન ગુણાકારમાં cos આલ્ફા. પછી a2 બરાબર સદિશ a નું માન ગુણાકારમાં cos બીટા. પછી a3 બરાબર શું થાય? a3 બરાબર થાય સદિશ a નું માન ગુણાકારમાં cos ગામા. આ સામે અહીંયા ગુણાઈ જાય, બધા અહીંયા સામે લઈ જાવ એટલે ગુણાઈ. તો a1 a2 a3 આવી રીતે મળ્યું. હવે આ જે કિંમતો મળી છે એ આપણે અહીંયા મૂકી દઈશું, સદિશમાં મૂકી દઈએ. તો એ સદિશમાં મૂકીએ તો શું થાય આપણે વિચારીએ. હવે સદિશ a બરાબર આ છે, તેથી સદિશ a બરાબર a1 એટલે આ પદ સદિશ a નું માન ગુણાકારમાં cos આલ્ફા અને i કેપ તો છે ને મિત્રો, આ તો રાખવાની છે. આપણે કિંમત મૂકી આટલી જ ખાલી આ. બરાબર? પ્લસ a સદિશ નું માન ગુણ્યા cos બીટા, આ a2 બરાબર આવશે. તો આ કિંમત મુકાઈ ગઈ a2 ની અને અહીંયા આવશે j કેપ પ્લસ a3 બરાબર આવશે સદિશ a નું માન ગુણાકારમાં cos ગામા અને k કેપ આ કિંમત મુકાઈ ગઈ a3 ની
તો જુઓ મિત્રો આ કિંમત થઈ ગઈ a1 ની, આ કિંમત થઈ ગઈ a2 ની, આ કિંમત થઈ ગઈ a3 ની. બરાબર, આ કિંમતો મુકાઈ ગઈ. હવે બધાયમાંથી જો સદિશ a નું માન કોમન નીકળે ને, નીકળે બરાબર ને, તો હવે એ કોમન કાઢી દે. તો તેથી સદિશ a બરાબર સદિશ a નું માન, અને કૌંસમાં શું રહેશે? હવે કૌંસમાં રહેશે બાકી લીધું તે, એટલે cos alpha I cap plus cos beta j cap plus cos gamma k cap. આ બાકી લીધું તો એ કૌંસમાં આપણે મૂકી દીધું. હવે આપણે a cap લઈ આવવાનું છે. તો a cap લઈ આવવા માટે બંને બાજુ સદિશના માન વડે ભાગવું પડે ને, તો તે સદિશની દિશાને એકમ સદિશ a cap મળે ને, બરાબર ને? તો આપણે સદિશ a ના માન વડે બંને બાજુ ભાગી નાખીએ. ચાલો ભાગી નાખીએ. તો સદિશ a નું માન ભાગ્યા સદિશ સદિશ a ભાગ્યા સદિશ a નું માન બરાબર અહીંયાથી કેન્સલ થઈ ગયું, નીકળી ગયું. બાકી રહી શું? cos alpha I cap plus cos beta j cap plus cos gamma k cap. આમ હવે મિત્રો તમે જુઓ જોઈએ આ સદિશ a છેદમાં સદિશ a નું માન એટલે શું કહેવાય? એ કહેવાય a cap. તો a cap બરાબર cos alpha I cap plus cos beta j cap plus cos gamma k cap. કારણ a cap એટલે સદિશ a ની દિશાનો એકમ સદિશ, અને તે શોધવા માટેનું સૂત્ર છે સદિશ a છેદમાં સદિશ a નું માન. આવી રીતે આપણે દર્શાવ્યું. તો a cap મળી ગયું. તો હવે જુઓ જોઈએ a cap માં શું હોય? a cap માં જે અદિશ ઘટકો છે એ શું આવ્યા? cos alpha cos beta cos gamma. તો આપણે અહીંયા લખશું અહીં એકમ સદિશ a cap ના અદિશ ઘટકો cos alpha cos beta cos gamma છે. હવે આ તો આપણે શરૂઆતમાં જે સ્ટાર્ટ કર્યું ત્યારે લખ્યું હતું કે આ તો દિક કોસાઇન છે. કોની? સદિશ a ની. શરૂઆતમાં લખ્યું હતું ને આપણે ધારણા કરીને, જ્યારે આલ્ફા બીટા ગેમા ખૂણા ધારણા કરી હતી ત્યારે પછી આગળ લખ્યું હતું આપણે. આ તો અત્યારમાં પૂછી નીકળ્યું ત્યારે એટલે દેખાડી નથી શકતો, ને તો તમે જોઈ જ લ્યો. તમે જોઈ જ શકશો, આગળનું જોઈ લેજો. બરાબર, હું પીડીએફ મોકલીશ એમાંય જોઈ લેજો. જોઈ લેશો ને? બરાબર. તો હવે એકમ સદિશ a cap ના અદિશ ઘટકો cos alpha cos beta cos gamma છે. તો જે સદિશ a ની દિક કોસાઇન છે. આમ પરિણામ સાબિત થાય છે. આ રીતે સાબિત થઈ ગયું. આ વિડીયોમાં અહીંયા સુધી બહુ નાનકડી વિડીયો હતી. મજા કરો, પ્રેક્ટિસમાં દાખલા ગણો, અને કઈ પ્રોબ્લેમ હોય તો મને WhatsApp કરો. ફોન નહીં કરતા, WhatsApp કરજો. બરાબર, તમારું નામ લખીને સાથે WhatsApp કરજો. હું તમને એનું સોલ્યુશન મોકલીશ. બાય બાય, આવજો. ટેક કેર ઓફ યોરસેલ્ફ. જાતા પહેલા આ વિડીયો જોતા જાઓ. 100 years ago, the class of 1920 graduated into the end of a deadly pandemic. 50 years ago, the class of 1970 graduated in the midst of Vietnam War. And nearly 20 years ago, the class of 2001 graduated just months before 9/11. There are notable examples like this. They had to overcome new challenges, and in all cases, they prevailed. The long arc of history tells us we have every reason to be hopeful. So, be hopeful. I grew up without much access to technology. We didn't get our first telephone till I was 10. I didn't have regular access to a computer until I came to America for graduate school. Under television,
when we finally got one, only had one channel. So imagine how awestruck I am today to be speaking to you on a platform that has millions of channels. By contrast, you grew up with computers of all shapes and sizes. The ability to ask a computer anything, anywhere, the very thing I've spent my last decade working on, is not amazing to you. That's okay. It doesn't make me feel bad. It makes me hopeful. There are probably things about technology that frustrate you and make you impatient. Don't lose that impatience. It'll create the next technology revolution and enable you to build things my generation could never dream of. My father spent the equivalent of a year's salary on my plane ticket to the US so I could attend Stanford. It was my first time ever on a plane. But when I eventually landed in California, things weren't as I had imagined. America was expensive. A phone call back home was more than $2 a minute, and a backpack cost the same as my dad's monthly salary in India. And for all the talk about the warm California beaches, that water was freezing cold. On top of all that, I missed my family, my friends, and my girlfriend, now my wife, back in India. A bright spot for me during this time was computing. For the first time in my life, I could use a computer whenever I wanted to. Completely blew my mind. And at that same moment, the internet was literally being built all around me. The year I arrived at Stanford was the same year the browser Mosaic was released, which would popularize the World Wide Web and the internet. The summer I left was the same summer that a graduate student named Sergey Brin met a prospective engineering student named Larry Page. These two moments would profoundly shape the rest of my life. But at the time, I didn't know it. It took me a while to realize that the internet would be the single best way to make technology accessible to more people. And as soon as I did, I changed course and decided to pursue my dreams at Google. Inspired by the wonder that first browser created in me, I led the effort to launch one called Chrome in 2009 and drove the effort to help Google develop affordable laptops and phones. Believe me when I say I saw none of this coming when I first touched down in the state of California 27 years ago. The only thing that got me from there to here, other than luck, is a deep passion for technology and an open mind. So take the time to find the thing that excites you more than anything else in the world. Not the thing your parents want you to do, or the thing that all your friends are doing, or that society expects of you. I know you're getting a lot of advice today, so let me leave you with mine. Be open, be impatient, be hopeful. If you can do that, history will remember the class of 2020, not for what you lost, but for what you changed. You have a chance to change everything.